wazifumu ndinapanga post yokuzana ndi ifa ya Alfred. Lelonso ndabwera ndi update yokuzana ndi Alfred. Abakutenga so ndikuza kumene akuti adaja alimwakayakaya koma nzawo amene anali naye ndi amene wamwalira komano ujeni fredo ali moyo komano alimwakayakaya sizooneka kuti naye sinamuonekera. Akuchipatala anapanga ripoti yolakwika. Alfred sanamwalire, amene wamwalira ndi nzake, mzimu wake usimutendere. Alfred ali mwakayakaya ndipo panopa akufuna chithandizo kwambiri, afuna chithandizo chanu akuluakulu. Nditapanga group limene anthu akupanga donate ndrama 1 rand 2 rand 3 rand, ndrama simachepa. Ndi akuluakulu ngati pali munthu wakufuna kwabwino afuna kuthandiza Alfred, ndisiya namba yanga ku comment section, mundihala nditumizirani link. Ndiponso mu group momwe muli anthu kale ndi muzimvera za ndondomeko yake kwa munthu amene mungatumizire ndrama kuti ikamfikire Alfred. Inside admin inenso ndi member chabe mu group mu. Ndi video imene napangidwa ija ndi idrita komano sindingangoidrita chifukwa choti anthu afuna amve mmene zinakhalira za Alfred ndikupanga donate. Nkani ndapanganso video iyi kuti anthu athe kuisala nkhani ya Alfred mmene ilili. Ndakuluakulu chonde zinthu zikachitika ngati zimenezi ndikwabwino kugwirana dzanja. Monga mukudziwa tonse tili kuliyenda, okuthandiza sadziwika. Mawu ngatakhala ine, mawu mungatokhala inu, imene ndi life. Ndi Alfred apapa afuna thandizo lanu. Chonde akuluakulu ndagwira mwendo wanu. Ngati mulinka 1 rand 2 rand ndrama simachepa, muthandizeni Alfred. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imene